Kode kube ngomhunyaka uze kulunge kum. Amen. UThixo unempendulo yayo. Haleluya. Amen. Koze kulunge nini kweli lizwe lam, uThixo unempendulo yayo. Koze kube kuhlelini kwam umzi, uThixo unempendulo yayo. Ndaze ndiphume ematyotyombeni, uThixo unempendulo yayo. Amen. Haleluya. Amen. Ndizele loo nto yodwa. Haleluya. Amen. And ndifuna noshumayela kakhulu. Haleluya. Amen. Ndizothetha nje amagama ambalwa. Haleluya. Amen. Ngoba wena uyayazi imibuzo onayo entliziyweni yakho. Haleluya. Amen. Eminye imibuzo wena uthi uhamba nje endleleni, abantu bona bathethe ngawo uba yho nokucinga uyozaphenduleka nini emthandazweni yakhe. Haleluya. Amen. Bawujonge uba wena wenza i-waste of time. Haleluya. Amen. Udlala ngexesha loThixo wakho, akho nto azakusikela ngayo. Haleluya. Amen. Ube siyabona oko wakhonza akho kwanto noyibalisa. Haleluya. Amen. Uyafana nje nalo njengoba siyabuka ezithandayo, ufana uhlala nathi. Haleluya. Amen. Njengophangela nje ufana njengathi. Haleluya. Amen. Njengoba enxiba nje unxiba njengathi. Haleluya. Amen. Kodwa unoThixo. Haleluya. Amen. Munxaba abantu abayazi uba wena uzosikeleka nini njani. Amen. Phinga bani ixesha. Haleluya. Amen. Kude siyabona oko wakhonza, oko wahlala lo mkhukhu, oko wakhonza, oko wabanje ubomi bakhe. Haleluya. Amen. Kungenxa abayazi uba uzosikela kanjani nini phi ndawoni. Amen. Haleluya. Amen. Kungenxa abayazi njengoba le wayengayazi uba njani uba yena abe nomntana. Haleluya. Amen. Wayengazi uba njani yena kuzalwe umntu ozokwenza imisebenzi ekangaka. Haleluya. Amen. Wayengazazi uba yena uzokwazi umitha uYesu Kristu. Haleluya. Amen. Wayengazi uba angazala umntu ozophatha ihlabathi lonke. Haleluya. Amen. Kanti izinto zinako zonke ukwenzeka kuThixo. Haleluya. Amen. Ngoba yena ithetha nguThixo emntwini. Haleluya. Amen. Nami ithetha nguThixo apha kuwe. Haleluya. Amen. Ukuba yonke into eyingxaki yakho uThixo unempendulo yayo namhlanje. Haleluya. Amen. Yonke into engathi ixakileyo wena uThixo unesolution yayo elula namhlanje. Haleluya. Amen. Yonke iminyaka ngathi wena kudala uyisokola kuThixo iminyaka eyi-1000 ingathi ilanga eliyi-1 nxa seyiphendula. Haleluya. Amen. Nelanga eliyi-1 elixakileyo uThixo sekuphendula ibe ngathi kudala waphendula. Haleluya. Amen. Because kuThixo i-1000 years ifana nelanga eliyi-1. Haleluya. Amen. Ndizothetha loo nto namhlanje uba yonke into iinyembezi zakho zeminyaka ngelanga eliyi-1 zizophela. Haleluya. Amen. Izinto ebekazikuhlupha for iinyanga neenyanga ngomzuzu oyi-1 zizophela. Haleluya. Amen. Noba wena uyazi noba zizophela kanjani, ngoba ngumntu ufanele ube nawo umbuzo. Haleluya. Amen. Uba kanjani. Haleluya. Amen. Wathi mna ndizele uzokulungisa la kanjani wakho into yoba kuThixo zinako zonke izinto ukwenzeka. Amen. Haleluya. Amen. Ngamandla akhe akaxakwa. Amen. Ngobukhona bakhe akukho nto emnqabelayo, ngoba wena uthembele kuye akukho nto emehlulayo uThixo. Haleluya. Amen. Uthi kuYobhi ke ethethayo uYobhi phaya, uthi even nomthi oqhawule phaya esikhondweni ezantsi.